Koj puas hlub kuv niag tsov tom daj ntseg no thiab? Niag tsov tom no tso ntshav muag yuag tas li. Tso ntshav yuag tas no. Muab raum coj muag. Koj paub tias nws noj tshuaj ntau xwb tus no. Tsis noj tshuaj mas yeej pw tsis kaj ntug li ntag. Yog, nws lam hais khov kho no xwb, nws yeej tsis muaj dab tsi los. Nws ces txawm li cas kav liam los? Luag yeej tias txawm li cas kav liam. Koj mas muaj hmoo tshaj plaws yom. Xis yuaj li. Muab niam yau tso ntawd thiab. Tus hlub, tus hlub, niam yau. Ib thib xwb, ib thib xwb. Tiag los. Niam hlob niam yau, ntuj, niam tsov tom Laj Yug, ua cas koj yuav muaj hmoo luaj? Tsov tom daj ntseg no thiab. Nws noj tshuaj xwb los cas nws ua heev npaum no ntuj. Ntawd na, koj tsuas noj tshuaj ntau tsam ib pliag mus qab nyob hoom li lawv hais na daj ntseg. Ntawd.